Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Nyi ma co ha kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 18. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ daꞈ tuˬ te-oˆ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ caˇ hk'a caˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te tawˆ hk'a tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ eˍ daꞈ tehˇ daꞈ tcuh leh, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'e leh yawˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma eˍ daꞈ le k'oˆ k'o, sha ma, sha ma tu sha ma cehˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ ve htaꞈ yawˇ eˍ daꞈ tcuh ve yoˬ. Chi hk'e te eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve sha ma, uiˍ jaˇ ve sha ma, maˍ jaˇ biˇ jaˇ ve sha ma htaꞈ ti leh caˇ eˍ laˇ paˍ chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi teˇ g'aˇ tiˉ g'aˇ e ve pa taw jawˇmawˇ chi yawˇ ve a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, chi hpaˇ geh lo k'ai leh hk'aˬ hk'e ve awˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te ti leh chi hk'e ceh daꞈ ve htaꞈ nawˬ hui ca chaˍ nyi leh ca henˇ jawˬ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ lo a maˍ lonˉ ve, a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ gaˬ la leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi sha ma ti ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve heh teˇ hpaˍ hko teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh, yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve sha ma yawˇ teˇ hpaˍ ca piˇ ve ceˇ, daꞈ ve sha ma yawˇ teˇ hpaˍ ca piˇ ve. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, a maˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi, chi hpaˇ te ve nawˬ caꞈ k'aꞈ yoˬ, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ shu aꞈ piˇ-a k'o, shu kaꞈ daꞈ jaˇ ve g'a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve sha ma chi daꞈ jaˇ ve ca hpehꞈ la g'a tuˬ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ taˇ piˇ yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh deˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, a maˍ lonˉ, nawˬ hui jawˇmawˇ geh chehˇ leh a maˍ lonˉ hpehꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, caˬ maˇ k'oˆ, sha ma maˇ k'oˆ, awˬ venˇ hk'a venˇ leh awˬ shiˍ hk'a nawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ shawˍ chaw ve awˬ yanˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ k'o awˬ shawˍ chaw ve k'o naˉ. Hk'oˆ k'o, chi ve caˬ maˇ k'oˆ, sha ma maˇ k'oˆ, nuˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ venˇ venˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ a ca naˇ leh oˇ teˇ hkeh k'awꞈ naˇ ve, teˇ venˇ teˇ venˇ naˇ ve, maˇ heˆ k'o mvuhˇ haw meuˇ-a htaˇ chaw paˉ te-a ve, chaw paˉ te venˇ-a ve awˬ meuˇ chi meuˇ leh oˇ paˉ teˇ maꞈ loꞈ-e ve, chi awˬ maˇ hkawˇ k'o g'awˇ moˍ guˇ ve k'oˆ ve, awˬ venˇ ka piˇ ve k'oˆ lo naˉ neˬ le, maˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o awˬ venˇ awˬ cehˬ ka piˇ ve, to nuˇ to shaˆ ka piˇ teˇ mehˆ, chaw ka piˇ teˇ mehˆ, caˬ yawˇ le, sha ma yawˇ, nuˬ yawˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ venˇ venˇ leh awˬ shiˍ hk'a nawꞈ ve hk'a peu-eˬ chaw g'a ka piˇ ve, awˬ venˇ venˇ-a laˇ k'o, mvuhˇ haw meuˇ laˬ ve awˬ meuˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, pehˇ ma naˇ k'ai ve awˬ meuˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi pa taw, ngaˬ geh lo daꞈ jaˇ ve sha ma cehˬ hk'aˬ ma ti kaꞈ ti awˬ nu tawˆ la leh awˬ venˇ venˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ paˉ te hehˍ ve, oˇ paˉ te hko-a ve, maˇ daꞈ ve caˬ nu, maˇ daꞈ ve awˬ venˇ teˇ hpaˍ ve meuˆ laˬ leh ngaˬ hui ve geh ca pehˉ-a laˇ k'o, ca ka laˇ k'o, ngaˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ-e ve, chi pa taw awˬ paˇ awˬ keu lo ngaˬ ve daꞈ ve awˬ yawˇ piˇ-a htaˇ, oˇ kaˬ lo daꞈ ve awˬ yawˇ cawˬ leh daꞈ ve awˬ venˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ meuˆ laˬ leh ngaˬ ve geh ca ngawˉ la htaˇ, daꞈ la ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu lo maˇ daꞈ ve sha ma teˇ hpaˍ caˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, chaw ve kaꞈ maˇ daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yoˬ law, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ te. Caˬ ti ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hkawˍ hkaˉ hpu ti ve ceˇ, hkawˍ hkaˉ nyi ti ve ceˇ, hehˆ paˍ caˬ ti ve ceˇ, chi ve ti ve ceˇ, oˇ ve ti ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ yawˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ-e ve, ti-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh hkawˍ hkaˉ nyi kaꞈ nyiˉ-e maˇ hpehꞈ ve, hpuˉ-e ve kaꞈ hpuˉ-e maˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'ai ve le k'oˆ chehˇ ve, awˬ yawˇ awˬ venˇ ka ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui hkawˍ hkaˉ nyi k'oˆ ve caˬ hk'a nyiˉ ve caˇ gaˇ k'o nyiˉ ve awˬ yawˇ nawˬ te k'o, nawˬ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve ti mi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ yawˇ chi ve g'a piˇ ve, nawˬ aꞈ dawꞈ ve ti mi teˇ hpaˍ ve awˬ yawˇ chi piˇ k'o, caˬ nu tawˆ a laˇ htaˇ, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ htaˇ, le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˬ nu ka piˇ ve k'o, caˬ nu a hk'e te dawˆ daꞈ tcuh ve le. Hk'e te awˬ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ nu geh lo loꞈ-e tcuh ve, awˬ shiˍ maˍ tuˬ ve, oˇ hk'e te tcuh ve. Chi pa taw nawˬ ve ti mi nawˬ ve heh paˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o, nawˬ ve kaꞈ g'a ga paˇ luˬ-e ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ paˇ lo Nawˬ caˍ daꞈ ve awˬ hui gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ paˇ lo kaꞈ daꞈ ve awˬ yawˇ pehˬ piˇ haꞈ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve caˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Caˬ nuˇ tawˆ la-o, caˬ oˍ oˍ la-o, yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ keu ve ti a ve caˬ chi lawˇ leh hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˉ daꞈ leh awˬ shawˍ k'awꞈ chaw leh k'awꞈ ka daꞈ laˇ htaˇ tawˆ la ve caˬ teˇ hpaˍ chaw hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpehꞈ la ve, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve caˬ yawˇ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ k'o, awˬ paˇ awˬ keu ve ti mi teˇ hpaˍ daꞈ ve caˬ yawˇ g'a piˇ ve hk'e le. Shaˍ ma tiˇ paˍ kaꞈ yawˇ ve daꞈ ve shaˍ ma tawˆ la tuˬ awˬ pon awˬ paˇ awˬ keu lo daꞈ ve shaˍ ma yawˇ htaꞈ, yawˇ ve shaˍ ma yawˇ htaꞈ pehˬ piˇ htaˇ, yawˇ ve shaˍ ma chi daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ meh chi ve htaꞈ a shuˍ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ daꞈ tuˬ te tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ hto maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ k'o, awˬ paˇ awˬ keu lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te luˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, awˬ paˇ awˬ keu lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te luˬ piˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, bon maˍ ve ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. G'uiˬsha lehˬ, chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chehˇ taˍ ve nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve Hiˉtiˆ chaw, Giˇgaˍshiˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw, Hkaˍnanˍniˆ chaw, Hpeˍraˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw leh Yeˍbuˇsiˆ, chi ve suhˍ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui lehˬ chaw oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shaˉ caˆ taˇ te. Ha k'aˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ heuˆ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ taˇ heuˆ tcuh. Nawˬ hui heuˆ tcuh ve k'o, yawˇ hui lehˬ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nyi ma zuhˆ leh laꞈ haˉ te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ ve haˉ pui hkuiˉ daw teˇ hpaˍ leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nu ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ leh, yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ piˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ chaw suhˍ ceuˬ hk'a dehꞈ chehˇ-oˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ nawˬ hui aꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve, chi pa taw venˇ hk'aw loꞈ-e k'o, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ tiˇ pehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh-a k'oˆ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'awˉ-a ve ca cawˬ k'o, nawˬ hui ve yaˇ oˇ ve aꞈ taˇ heuˆ tcuh. Nawˬ ve yaˇ kaꞈ shu aꞈ taˇ heuˆ, shu kaꞈ nawˬ ve yaˇ aꞈ taˇ heuˆ tcuh. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve daꞈ kehˬ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw kehˬ shawehˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hkawꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ lawˇ lawˇ lehˇ lehˇ paˇ paˇ lawˇ lawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ gaˇ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ aꞈ tiˇ pehˍ, chaˇ caˇ kaꞈ taˇ te, hk'a peu-eˬ te luˬ nawˬ hui ceh tiˉ chehˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ maˇ na. Giˉdonˍ kaꞈ, yawˇ shaˉ caˆ ca te la ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ ve aꞈ taˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ maˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ te yaꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ teˇ pawˆ g'a ca k'awꞈ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve pa taw, hk'a peu-eˬ te luˬ tiˇ pehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na. Maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ, chaw chi ve teˇ hpaˍ taˇ heuˆ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na. Maˇ na ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai taˍ ve, chi ve awˬ nawˬ daꞈ ve aꞈ heuˆ gaˇ k'o maˇ daꞈ ve aꞈ te luˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw daꞈ chehˇ ve aˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve chaw maˇ daꞈ ve te luˬ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ maˇ te luˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o tawˆ baꞈ ceˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hk'a dehꞈ teh leh gu shawˍ piˇ k'oˆ ve, k'o maˇ daꞈ ve aꞈ yuˬ baꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ pa taw awˬ ceˬ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ uiˍ ve hpehꞈ ve pa taw tawˆ baꞈ k'oˆ ve, ca pa teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ tiˇ paˍ k'oˆ kaꞈ le, laˬ caꞈ maˇ daꞈ laˇ k'o laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ shaˉ baˬ ve jawꞈ baˬ ve, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ maꞈ hpa shiˍ cehˬ maꞈ cawˇ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ jawꞈ baˬ piˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ shiˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e te ve muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo maˇ daꞈ ve chaw chehˇ taˍ k'o, yuˬ baˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, chi ve maˇ yuˬ baˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. yehˬ paˇ yehˬ keu awˬ peuˬ taˆ naˉ k'o, yehˬ hk'aw lo vuiˬ loꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. Nawˬ yehˬ paˇ yehˬ keu naˉ jaˇ ve law, nawˬ daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te ve law, chi pa taw oˇ kaˬ lo paˍ tehˉ nehˆ chehˇ k'o, oˇ kaˬ lo faˆ chehˇ k'o, oˇ kaˬ lo vuiˬ laˬ ve, oˇ kaˬ lo teˇ caˉ tehꞈ nawˬ ve yehˬ hk'aw loꞈ la tuˬ ve. Nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ maˇ daꞈ ve chi loꞈ la pa taw, awˬ paˇ awˬ keu maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ ceˇ. Awˬ yawˇ teˇ k'o shehˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ duˇ baˬ maˇ yuˬ baˬ ve pa taw, aˉ chuˇ buiˇ hoˆ leh awˬ yawˇ chi yeˬ laˇ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui daꞈ ve te taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ chaw, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ paˇ awˬ keu lo maˇ daꞈ tuˬ taˇ te. Maˇ daꞈ ve yuˬ baˬ, daꞈ ve ceh tiˉ teh taˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu daꞈ la tuˬ nawˬ g'a te ve yoˬ. Teˇ maˬ le, teˇ maˬ awˬ paˇ awˬ keu maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo daꞈ la tuˬ nawˬ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, Eˇjiˇtuꞈ lo hpaw-e te ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ hpaw-e tcuh. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ kuiˬ Geˍraˆ hpawˇ lo hpaw-e tcuh ve, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ha pun g'a ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, chi pa taw shu hkawehˉ la ve, yawˇ chi oˇ kaˬ lo htaˇ a htoꞈ ma te le, yawˇ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ duˇ taˍ ve naˍ baˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu duˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ hkawehˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ ve, chi pa taw naˍ baˬ ngaˇ maˬ hk'a gaˬ yawˇ duˇ ve yoˬ le. Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, naˍ baˬ ngaˇ maˬ duˇ ve duˇ ve hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ tawˆ la ve, awˬ bon cawˬ la ve, daꞈ la ve, chi pa taw Aˍbiˇmaˍlehˆ kaꞈ yawˇ geh lo laˬ leh shaˉ caˆ ca te la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉcaˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve, Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, Iˉcaˆ htaꞈ shu kawˆ la ve yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ shu shaˉ caˆ ca te la ve k'oˆ chaw, Iˉcaˆ te ve daꞈ ve kanˉ chi awˬ paˇ awˬ keu hk'a peu-eˬ zuhˆ hoˆ zuhˆ k'ai ve pa taw, awˬ paˇ awˬ keu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ ca cuˇ la leh, shaˉ caˆ maˇ ca te la k'o, yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'e hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, awˬ paˇ awˬ keu lo hk'a zuhˆ hoˆ zuhˆ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu chaw aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a deh ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ ca cuˇ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ca hkawˉ la tuˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ ca te la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˉ caˆ ca te la htaˇ hk'a gaˬ awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hoˆ zuhˆ k'ai g'a tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu daꞈ tuˬ Iˉcaˆ hk'e le nawˬ g'a te ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo daꞈ tuˬ te-oˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo daꞈ la tcuh gaˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ lawn peu shu htaꞈ g'a haꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ daꞈ la tuˬ te g'a ve teˇ maˬ tiˉ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve g'a piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, kanˇ paˆ piˇ hkawˇ, tawˇ piˇ hkawˇ, tawˇ hpehˇ hkawˇ hpehꞈ ve maˇ na yuˬ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ca taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ laˬ ve, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve, Chi ve htaꞈ ngaˬ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ-a htaˇ, chaw chi hpaˇ chi awˬ, Ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ na ve. Oˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ hk'ai maˍ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'ai maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi a shu le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ htaˇ, jaw hpaweh ve maˇ heˆ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ga piˇ te piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ ve hkanˍ caˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaˇ liꞈ henˇ tcuh ve, yaˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ te piˇ ve, yaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a maˍ ve chi pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ ceˇ. Te hk'awꞈ k'o lehˬ maˇ cawˇ-oˬ. Laꞈ maˇ g'a hk'awꞈ, haiˬ ve maˇ g'a te hk'awꞈ. Teˇ hk'awꞈ k'o g'a daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ haiˬ ve htaꞈ g'a hoˆ beh piˇ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ daꞈ la tuˬ te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve piˇ-a k'o, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve biˇ la ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve, yehˬ g'uˇ suhˍ ve, yehˬ hk'awꞈ nawˉ ve, yehˬ laꞈ sha ve, laꞈ mehˍ ve, hk'aˬ ve teˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve maˍ piˇ chehˇ ve, hko hk'aw lo ti g'a ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai k'awꞈ la k'o laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ ve, chi pa taw nyi ma k'aw ve, chi pa taw nawˬ aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ kaꞈ nawˬ ve yehˬ yawˇ hui nyi-a laˇ ve, nawˬ ve vaꞈ g'aˇ kaꞈ shu nyi-a laˇ ve, shu haꞈ shaˉ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ aꞈ nyi ma k'aw ve, awˬ lawn k'o nawˬ kaꞈ shu aꞈ nyi ma k'aw leh shu aꞈ haꞈ piˇ-a ve pa taw, chi pa taw yehˬ teˇ yehˬ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve hk'e le, nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ piˇ ve k'oˆ lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ pa, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku daꞈ k'o nawˬ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ yehˬ miˉ hpaw baˬ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ nawˬ ve mawˇ kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ ku daꞈ tuˬ nawˬ g'a te ve yoˬ. Yehˬ jaˇ yehˬ ji daꞈ tuˬ nawˬ te k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo vuiˬ maˇ loꞈ la, paˍ chuˇ peuˆ maˇ loꞈ la, awˬ pfuhˇ ma le, aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'e ve aꞈ taˍ leh meh caˇ laˇ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la. Awˬ lawn k'o, nawˬ yehˬ paˇ yehˬ ku daꞈ ve pa taw, kehˬ te pa taw nawˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ gaˬ. Nawˬ ve ti mi ngaˬ ve ti mi, nawˬ ve heh ngaˬ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ nu heuˆ gaˇ k'o, awˬ paˇ awˬ ku ve ti mi heh teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ yawˇ ca piˇ-a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve ti mi nawˬ ve heh chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yehˬ paˇ yehˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˍ piˇ, laꞈ shawˍ piˇ, caˇ tuˬ caˍ piˇ, awˬ chawˇ te piˇ, nyi ma k'aw piˇ, chi hk'e te piˇ chehˇ ve k'o, nawˬ yehˬ paˇ yehˬ ku daꞈ chehˇ ve pa taw nawˬ ve chehˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve k'o chaw, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ awˬ paˇ awˬ ku lo daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ piˇ leh te teh taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, shu htaꞈ haꞈ piˇ chehˇ k'o ngaˬ hui geh lo haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ htaˇ biˇ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ daꞈ tuˬ te-oˆ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, liˇ paiˍ leh mui tehꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi aꞈ tiˉ mawˬ leh chi aꞈ tiˉ shiˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yeuˇ maˇ g'aˇ ve pa taw g'a caˇ ve g'a dawˬ ve, shu hk'e le hpehꞈ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ kaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ k'ai, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ kaꞈ ngaˇ ca paˍ maˇ hpehꞈ k'ai, haiˬ ve chaw paˇ neˇ kaꞈ haiˬ ve chaw maˇ hpehꞈ k'ai. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw lo nyi sheˍ, Noˉaꞈ awˬ co htaˇ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haiˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ maˇ haiˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ yawˇ g'a chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haiˬ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ maˇ taˍ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to daꞈ chehˇ ve pa taw, shu hk'aˬ maˇ haiˬ kaꞈ yawˇ awˬ to teˇ chiˉ kaꞈ maˇ luˬ k'ai. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e kaꞈ, shu ceˬ shu hpfuhˆ te leh shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e kaꞈ, shu caˇ ve hk'e maˇ caˇ, shu dawˬ ve hk'e maˇ dawˬ, shu te ve hk'e haiˬ ve maˇ te, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hui teh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la le. Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hto ji htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ paˇ awˬ ku lo daꞈ ve awˬ g'euˆ paw piˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh, awˬ paˇ awˬ ku maˇ daꞈ ve pa taw ngaˬ maˇ daꞈ-e laˇ ve, awˬ paˇ awˬ ku haiˬ jaˇ pa taw ngaˬ haiˬ laˇ ve tehꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ-a ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hoˆ zuhˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha hoˆ zuhˆ laˇ ve, G'uiˬsha hoˆ beh laˇ ve hawˉ lo nawˬ chehˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve kaꞈ daꞈ la g'a ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi pa taw, awˬ paˇ awˬ ku htaꞈ daꞈ tuˬ te-oˆ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ laˇ ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a uiˍ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve daꞈ kehˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve miˇ ngawˉ tuˬ ve maˇ heˆ. ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo daꞈ la tuˬ awˬ pon te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo daꞈ tuˬ te g'a leh, daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui g'a te tuˬ gu taˍ ve hk'a dehꞈ gu taˍ ve kaꞈ te hpehꞈ tuˬ, gu taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ te hpehꞈ tuˬ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ maˇ gu taˍ htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te g'a tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ peu a laˇ kaꞈ piˇ laˇ. Kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ bon naꞈ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve, nyi hk'aˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh chiˇ aꞈ leh, kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve nyi ma luˬ chehˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ve htaꞈ awˬ meh hk'a kuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ le awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ pyawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ ve htaꞈ te g'a ve hk'e, hk'a dehꞈ maˇ gu maˇ hehˉ taˍ kaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui faˍ g'a ve hk'a shuˍ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai leh, uˉ peunˍ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.